mae rhyw bedwar wedi cael ei ddewis fel shortlist bach. A, C, Poni Marchogaeth Plant a Ceffil Horeion. I dau o'r adrannau Cymraeg te, yn y pedwar ola. Dau o'r Gymraeg yn cystadlu yn erbyn dau geffil arall da iawn mae rhai gweud, anodd gweud. Achos mae'n... Ti a fe hyd e, Rob? Wel, mae'n yma ni fi. Mae'n fwyst fel hyfryd, fel fydden ni'n gweud, ydw i. Mae'n anifel hardd iawn iawn. Odi, ar diwedd y dydd, ti'n bod, mae'r pictiwr yn reit, mae'r ceffil yn reit, ond ag eto, yr handler wedi dangos y ceffil hyn, gallai ddim wneud gwell i wedi gwir. Simon Charlesworth yn arwen. Ac wrth gwrs, gan bod ni'n cilbwyntio ar pencampwr, y cyffylau mewn llaw ag yn cael tocyn fel pencampwr i fynd mlaen i gystadleuaeth sioe ceffil y flwyddyn, triple crown y pedwerydd. Mae rhaid ni wrth gwrs atgofio'r Cymraeg yn sioe frenhinol y heledd ag yn is bencampwr yn y cilchedd i yw yr adran C. Ash Grove Harriet i teulu i brydfa fronarth wrth gwrs a da iawn wrth gwrs. Yr brydwyr y gaseg hyn, a hwn wrth gwrs ar perchynog fyd. Simon Charlesworth yn ni yn cael gair gyda'r beirniad Robert Oliver ac yn amlwg wrth i fodd ar syniad a'r ffaith. Ie, wir. Mae fe sy wedi ennill y bencampwriaeth mewn llaw yn dangos y ceffil sy'n fuddigol Triple Crown ac yn eiddo i Martin Wood. Mae'r gystadleuaeth y cydi'n bwysig iawn, ond o'n i'n sôn yng Ngynharach yn yr wythnos heledd am siwt mae'r sioeau llai o seis neu sioeau bach yn dod mlaen diwrnodau hynna, fel mae pethach yn effeithio fe, ynddi fe. Mae rhyw fel downside bach i gael o'r gystadleuaeth hyn, wrth gwrs mae bob ceffil y moyn cael y tocyn yna. A wrth gwrs, mewn sioeau fawr fel y sioe frenhinol hyn, mae ti'n gweld ambell i gystadleth ddim yn cael ei supporto. Yn ôl y sôn, ni wedi cael ychydig bach o wybodaeth yn syth, yn ffres o'r llawr, fel maen nhw'n gweud. Rhesymau y beirniad i ddewis y ceffil yma yw bod yn gywir ym mhob ffordd. Mae wedi cael ei baratoi yn berffeth ac yn gywir ym mhob ffordd, felly mae wedi tigo pob bocs, mae'n siŵr. Beth arall gallwn ni weid, ynddy fe? Wel, mae'r hiban glas sydd yn gorchuddio y ceffil ardderchog yma yn gweud un peth. Dyma ni y ceffil fydd yn cymwyso i sioe ceffil y flwyddyn, y cydi, fel maen nhw'n gweud, ac yn ogystal â hynny, yn ennill y bencampwriaeth mewn llaw. Triple Crown yn eiddo i Martin Wood wedi ennill yn y categori ceffylau chwaraeon yn dod o Swydd Efrog, yn cael ei arwen gan Simon Charlesworth. A Martin Wood, perchennog Triple Crown, mae'n siŵr, ar ben i ddigon i fod yn ennill yr hiban glas yma sydd yn sicrhau mae dyma y ceffil gorau mewn llaw yn y sioe frenhinol 2017. Thank you.